皆さんこんにちは。クロスカットアジアおいしいオンライン映画祭オンライントークをご視聴いただきありがとうございます。私は司会を務めさせていただきます石坂健二です。英語通訳は松下由美さんです。クロスカットアジアおいしいオンライン映画祭は国際交流基金アジアセンターと東京国際映画祭の共催により1月21日から2月3日まで特設ウェブサイトにて開催しています。Hello, everyone. Thank you very much for joining CROSSCUT ASIA Delicious Online Film Festival online talk session. I am Ishizaka Kenji, Senior Programmer at Tokyo International Film Festival and your MC for this session. English-Japanese interpreter is Matsushita Yumi. CROSSCUT Asia Delicious Online Film Festival is held on a special website from 21st of January till 3rd of February.Co-organized by the Japan Foundation Asia Center and Tokyo International Film Festival. 東京国際映画祭の一部門として2014年から2019年の6年間にわたりさまざまな切り口で東南アジア映画の上映を行ってきたクロスカットアジアが、この度2部構成の特別編としてオンラインで復活し、クロスカットアジア特別編おいしいアジア映画特集部門とクロスカットアジアアンコール部門として計13プログラムが無料上映されます。Launched as a section of Tokyo International Film Festival in 2014, CROSSCUT Asia showcased diverse Southeast Asian films with a focus on different aspects for 6 years until 2019. It returns here in a special two-part online version.CROSSCUT Asia's special edition featuring delicious films from Asia and Encore CROSSCUT Asia. Total of 13 films from the two parts will be screened free of charge. そしてこのおいしいアジア映画特集の中から5作品の監督をお招きしてオンライントークを行います。オンラインで作品をご覧になった方々に監督の生の声をお聞きいただける貴重な機会ですので、ぜひご視聴ください。もちろんご鑑賞前のお客様もご覧いただけますが、作品の内容が分かってしまう点もございますので、ご了承ください。さて、早速ゲストをお招きしたいと思います。We will host online talks with directors from 5 films from this special edition featuring delicious films from Asia.Online talk sessions will provide valuable opportunities to connect the viewers with directors. We hope many of you who have watched the films online will join us. Of course, those who haven't seen the films are welcome as well, but please be aware that there might be some spoilers. Now, let's invite our guest. 本日は2008年のフィリピン作品デリシャスのジェイ・アベリョ監督をお迎えしています。So our guest is from the Filipino film from 2008, Namets or Yummy, Director Jay Abello. Jay さんよろしくお願いします。どうぞ。はい、こんにちは。はい、こんにちは。ようこそお越しくださいました。Welcome. I'm very happy to be here. Thank you for inviting me and our film.参加できて嬉しいです。この度は映画とそして私をお招きくださりありがとうございます。どういたしまして、もう10年以上前の、作品になりますけれども、今こうして映画祭とはいえ1カ国の人だけではなくて世界に広く配信という形で改めて監督の作品ご覧になる方がたくさんいらっしゃるわけですけども、どんなお気持ちですか、そういうのって。Well, pleasure is ours. And actually, your film, it's more than, it was, say, released more than 10 years ago. But now, as part of Film Festival, the film will be shown to people in different countries. So now, I mean, how is your sentiment that after some time, that film will be shown to people in various places? I was surprised. I was very, very surprised. It's a very old film.
in the sense that when we made it, it was 2008. We were all using video cameras without an interchangeable lens. So there was a very video look. I think after 2 years, everybody switched to the lens, the more film-like camera. So it looks very dated. But that was my first film. It was my first film, and it was the first film in our own dialect. So we were able to communicate in our own dialect. And that was a very, very exciting project, movie for us. So I'm very, very happy. 実はとても驚きました。もう2008年にね、作ったずいぶん前の映画で、まさにビデオカメラで撮ったっぽい雰囲気がありますよね。まあ、それが伝わると思います。つまりもうレンズを変えるっていうことができなかったんですね。もう一度決めたらそれで撮り続ける。そしてこの作品を撮った2年後ぐらいからレンズを交換できたり、より映画っぽいビデオでもこう見え方の作品が撮られるようになったと思います。ですからちょっとですね、時代を感じるという部分はあるんですけれども、私にとって、デビュー長編だったっていうこと、あとこの私たちのですね、方言で、撮られた初めてのフィリピン映画という意味でも非常にそうですね、振り返ってもワクワクする経験でしたし、またその先を見てもらえるということを嬉しく思います。この作品、2008年のシネマラヤ映画祭で、上映されたという、ことで、残念ながら私はシネマラヤ映画祭2009年から参加して、それからはほぼ毎回参加してるんで、ギリギリ監督の映画を最初に見ることができなかったんですけれども、このネグロス島の言葉で映画が作られたというのは、かなり当時としてはチャレンジングな挑戦的なことだったんではないかと推察しますけれども、そもそもこの映画の企画ですね、どのようにして立ち上がって完成まで至ったのか、そのあたりを教えてください。So this film was screened at Cinemalaya Film Festival in 2008. In fact, I started attending Cinemalaya Film Festival from 2009. And since then, I've been visiting almost annually. So I actually missed your film. But I would assume back then to make a film in dialect must have been a challenge. I would suspect. So I would like to learn, how did the project come about, and what kind of journey it took until its completion? So it's a long story. The problem with this film wasn't, it was when we were allowed in 2007 and 2008, very, very few filmmakers are allowed to shoot in their dialect. Mm-hmm. It wasn't normal. You would have to be a veteran director to be allowed. To me, it was easier to communicate in my dialect because it was my language. It was my language. So it was easier. It was a very, I don't see it as a problem. But here's the long story. We did not get in the top 10. Oh. They announced the top 10 in December 15. I did not get in the finalists. So as a cinematographer, I accepted another Cinemalaya film. In January, we prepared for the film. By March, we were shooting. By Feb 21, Cinemalaya called me and said,
Jay, you're number 11. Somebody backed out. So we're going to bring you in as in the finalists. By that time, by Feb 21, when I called my staff, my production staff, all of them were unavailable because all of them accepted projects during the summer. They had already moved on. So I had to train and come up with a production. All my staff had never been to a movie set. They were all students. So I trained each and every one of them. And then we just did the film. We just said, let's just do the film the way we love films. And let's just have fun. And we're doing it in our dialect. And we're going home. And we're shooting everything in our island. And the good thing about that was that it took a lot of pressure from us. We just said, okay, we're the last one to film. We're the last one to prepare. Everybody's already finished shooting. We're the last one. In fact, Cinemalaya moved all our deadlines. They literally did not give us a deadline because we were already late. That was it was a fun project because we had no pressure. We were the 11th. We were last. We were just happy to, okay, let's just do it. Let's just come up with a film. Let's try to do the film the best we can. Okay. That's a long story. Sorry. はい、挑戦といえばですね、ちょっと長い話になるんですが、なるべくまとめて話してみたいと思います。実はですね、シネマラヤで選出される作品、特に、はですね、であとこの言語に関してはもう本当にベテランの監督でないと作っていいよという許可が出ないんですね。ということで、非常にその方言で撮るというのは当時少なかったんですね。でシネマラヤのですね、制作のこの、支援で撮れる作品の上位10作品というのがアナウンスされたとき、それが12月15日だったんですね、2007年の。私の作品は11位ということで漏れてしまいました。ですから私自身ももう他の撮影に関わろうということで、みんなクルーの人たちいろんな作品が決まっていて、もう3月に撮る予定でいたところ、2月21日にシネマラヤの映画祭から連絡があって、ジェイ監督、あなたは11位だけど辞退した作品があるからぜひあなたの作品を入れたいということになって、これは大変だということで他の人たちに声をかけたんですけれども、もう皆さんその他のシネマラヤの作品とか夏までもう予定が入ってしまっていたんですね。ですからどうしたかというと、もう本当に現場での経験が全くない学生などね、クルーを、私がトレーニングでなんとか、撮影ができるところまで持っていくようにして撮影体制を整えました。もう映画への愛でもう楽しく乗り切ろう、せっかく自分たちの方言で撮れる機会だし、故郷に帰って島で撮ろうっていうことでなったんですが、逆にプレッシャーが全く、それによってなくなったんですね。もうどうせ、遅い発表だったので、本来のデッドラインがあるのも、それもなんて言うんでしょうね、もう後ろ倒して特に気にしなくていいと、皆さん終わっててもいいよということで、プレッシャーなく楽しくこの映画を撮ることができました。ね、シネマラヤっていうのはね、独特のシステムで、そのシナリオのコンペがあって、まずそこで10本なり選ばれて、それでその後完成させて映画祭でお披露目っていうね、非常に独特のシステムで、すごく面白いなというふうに思うんですけど、なるほどね、11番が10番になったということだったんですね。それはちょっと全く知りませんでした。Well, I understand Cinemalaya has its own very unique way of supporting film makers. So they select 10 or so. They're sort of, they make selections and they will see to it that the films will be completed and they are to be presented at the Cinemalaya in the following year. So yes, I had no idea that your project was actually in the 11th place, but it was actually, brought up to be included in 10 films.
そうすると、あれですか、スタッフ、キャストの皆さんもネグロス出身の方ばかりでやったっていうことですか？ So I understand not only crew, but your cast members, they are from Negros as well. Wait. Oh, all except one. All except one. So there in Manila, in the film industry, there are a few Ilonggos that have succeeded because of the accent, because of the dialect. So there's a few, and so I got all of them, all of the Ilonggo actors that I've been friends with, because we come from a small island, except for one, the leading girl, the leading woman, the lead female, Angel Jacob, is not Ilonggo, is not from Negros. She had to learn the dialect. We recorded the dialect, and she put it on her iPad, and she iPod and listened to it over and over and over. And then when she flew to Negros, she had already spoken the dialect. So only one actress. Yeah, one actress. One actor, one actress. And Direct, when you use the word Ilonggo, they are people from Negros or yes. Iloilo? Yes. Ilonggo is also the dialect. The colloquial term for Hiligaynon. Hiligaynon is a very deep word. Ilonggo, Ilonggo is the dialect, and we are called Ilonggos. 一人以外はですね、全員俳優は、地元出身ですね。マニラでも、私何人かですね、このネグロス出身の、人を知っていました。成功している人、何人かいて、そういった人に声をかけたわけですけれども、主演のですね、キャシー役の、アンジェル・ハコブさん、彼女は唯一、地元出身ではなかったので、彼女にはですね、iPod に録音した、方言をですね聞いてもらって、もう何度も聞いて、彼女が着いた時にはもう本当に方言を話せるようになっていました。そして、イロンゴという表現を私使いましたけれども、これはですねヒリガイノン語というのは正式な名称なんですが、この方言をよりなんて言うんでしょう、私たちが日常で使うのはイロンゴというふうに呼んでいますね。言語のことです。はい、それで今回の上映のテーマが、デリシャスっていうか、美味しいっていうことなんで、まさにこの作品、ネグロスの料理が非常に美味しそうな料理がたくさん出てまいりますけれども、ちょっとこのネグロス料理の特徴というのを監督から教えていただけますか。And the theme of this film festival is, yes, delicious. So yeah, I mean, it's a perfect film for this theme. And so various cuisines are introduced in the film, and I would like to hear from you characteristic of food from Negros. Okay. It's very difficult. Food from Negros, there are two. There's the sweets, the pastries, the desserts, and then the actual food, the meals. I think if you have to describe the food of Negros, it's unhealthy. It will kill you. Lots of cholesterol, oil, fat, sugar. We are a sugar island. We used to be for a long time a monocrop economy. We are sugarcane fields. The whole island is sugarcane fields. We used to have the biggest sugar central in the world. So because of our sugar, we have a very sweet palate.
you will get diabetes if you go to if you live in Negros. It's all sugar and bad food, meaning dangerous to the heart, dangerous to the very, very high in cholesterol. Yeah. I think you will never see a healthy dish in Negros. It's not possible. It's just not possible. まあ、2つから成り立っていると言えますね、ネグロスの料理は。甘いお菓子、デザートと主食ですが、一言で言うならば、ネグロスの食事は不健康、死への近道と呼べますね。というのも、コレステロール、脂肪、糖分、どれも高いんです。ただ、それはやはり歴史的に、砂糖の島だっていうことがありますね。もう本当に唯一のですね、農産物がサトウキビ、もう島中がサトウキビ畑だった当時、一時はですね、世界の中で一番このサトウキビが生産、出荷が多かった時期がありました。ですから、やはりそういうことがあって甘党の人が多いんですよね。ですからもう本当に糖尿病に、ならざるを得ないような、危険な食事、心臓にも悪い、いわゆるコレステロールの高い食事なんですよね。ですから、健康にいい食っていうのが存在しないというのが特徴かもしれません。いや、でも監督スリムじゃないですか。But you're not overweight, Direct. Yes, but I have diabetes. そうですね。でも糖尿病を患っています。I used to be very, very thin. I'm already probably 35 pounds overweight for me growing up. I used to be very, very thin. When I did Namets, I was 25, 30 pounds less. People are not fat in Negros. We're just unhealthy. Like Japan, people love to drink and eat. Drinking party. It's a very party, very the food and the drinking culture is very, very strong in Negros. 実はでももっとね細身だったんですよ。この映画を撮った当時より15キロぐらい増えましたかね。でネグロスの人たち本当にパーティー文化っていうか飲んだり食べてるっていうことがすごく食にねまつわるそういった非常に根強いというか、文化があるんですよね。そうですか。いや一方で映画にねペケ・ガリア監督がボスの役で出演されてますけど、あの方だいぶ巨体ですよね。So we see Pique Gallagher, the boss Dolpo, who is also a director, and he is huge. He looks huge. Yes, yes, but yes. Direct Peke is big. Yeah. そうですね。ペケ監督は確かに巨体で。But there are few. I mean, there are few big people in Negros, but not generally. You wouldn't see big people in Negros. Generally. そうですね。ただ、皆さん体重が多い人がネグロスに多いかというとそういうわけでもわけとは限らないわけですよね。糖尿病を患っていたりしても。ただ確かにペケ監督をはじめに体の大きい方は多いといえば多いですね。ネグロスには。そうか。で、次の質問はですね、これたくさん料理が出てきますけども、この料理映画でその料理を見せる場面っていうのはこれプロのシェフが作ったりしてるんですが、どういうやり方でこの料理を作って画面に収めたのか、そのあたりを教えてください。So I'd like to talk about all the food that are presented in the film. So the film for the shooting, so they were prepared by professionals, or how have these foods been prepared? Okay, so there were two chefs, which were close friends. They are
they were at that time, they were also just starting out. They're now big chefs with their own restaurants, one in Manila, in Dubai, one in, I think he's in Thailand already. And we tried to show the authentic Negros dishes as they were served in Bacolod. And then because we had a restaurant in the story, we said, let's try to elevate them, make them look fancier. And so we had two chefs working and helping us out to make them look more cinematic. So we tried to present the dishes in two ways, because generally Filipino food doesn't look photogenic. They're not, they don't look beautiful on camera. Generally, I mean, I'm sure you've seen adobo, kare-kare, sinigang. They don't really, they're not pretty to look at. Same with Negros food, not except maybe for the pastries. But generally, their soups, they're dark. They're not. So we took the license and we said, let's present them in two ways. 2人の親しいシェフの協力を得ました。当時、このシェフたちはですね、本当に料理自分たちで展開し始めたばかりで、今となってはオーナーシェフとなってですね、マニラ、ドバイ、あとタイにもね、レストランを持っています。で、本当に正当な伝統的なネグロスの料理を、作りたいということがあったんですけれども、この地元のねバコロドの料理ということで、でもそれをですねちょっとね少し格上げしてというかですね、見た目のいいもの、本当に、シネマ的に、見栄えのいいものを、用意しようというふうに、考えました。そして、ご存知だと思うんですが、アボドとかカレカレとかフィリピンの食っていうのはあまり見栄えがするというと、そういう美しさっていうのには欠けると思うんですね。そういうものもないことはないですが、スープとかみんな色も濃くて、お菓子はねちょっと別だと思うんですが、ですから非常に地元っぽいものと、撮影のための美しいものと2種類揃えました。なるほどね。そうか、そうすると、みんなが毎日食べてるのはむしろ屋台の場面とかマーケット、フードマーケットのシーンで出てくるようなああいうものが日常の食事ということなんですかね。So what local people enjoy would be the food stand and the market, things sold in these places. Food stand, no. We're not a food stand culture. It's most are restaurants, non-air conditioned restaurants now, and air conditioned restaurants. I think the trademark, there are two dishes in Negros that are the trademark. One is a soup, like similar to your ramen. We have our soup. It's called kansi. It's a sour beef soup. It's a beef soup. And the main ingredient in the soup can only it's called batuan. It's called batuan. It's a seed. It's like a seed, and you cannot find it anywhere else except Negros Island. It's endemic to Negros Island. So it's a very special soup in Negros. And then the other one is the chicken, the grilled chicken. It's called chicken inasal. And a lot of Manila people have tried chicken inasal. And I guess there's a secret to cooking it in Negros. And if you go to where it's cooked, it's a restaurants, small restaurants
there's row of about 20 restaurants in one street, Mhm. and they all serve only chicken inasal. You cannot order anything else except chicken. And all the stores there, you can watch them cook, but they will not tell you the secret of why does it taste different. You can try it at home. We've tried it at home, but somehow there's something different. ネグロス、このエリアではですね、こう屋台文化というのはなくて、レストラン、当時はエアコンのないようなね、小さいレストラン、で、今はね、エアコンもあるんですけれども、やはりネグロスといえば、2つとてもネグロスを象徴する食事があると言えますね。日本のラーメンに、相当するような、ビーフのスープの、食事で、これはカンシーという名前です。で、食材で、主たるものがバトワンという種なんですね。で、これはネグロスでのみ取れる、食材です。で、これも非常に独自な、味付けですね。で、もう一つはですね、鶏のグリル、チキンイナサルというんですが、これね、マニラの方が試してみたりしても、もう、ネグロス、やはり独自のこの味の秘訣といいますか、レストランがですね、その道にも20軒ぐらい、どのお店もチキンイナサルしかメニューがないっていう通りがあるんですね。で、この、なぜこの味が出せるのかっていうのは私も家で作ってみたりしたんですけども、どこか違う、もう本当に、独自の何か秘訣がある、美味しさですね。日本語だとあれですね、チキンのバーベキューっていう風な訳が出てきたりしますけどもね、チキンナサルね、これ、マニラでも最近はだいぶ出す店が増えてきたように感じるんですけども、やっぱり少しずつこれはネグロスの名物として首都圏の方にも広まってきてるんでしょうか。So I suppose for our English, in Japanese subtitles, we called it the barbecue chicken. And I do see this chicken in a sal shops in Manila. So it looks like what used to be local is expanding. So is it gradually known across the Philippines? Yes. But very, very interesting. There are three major franchises of chicken restaurants, chicken inasal restaurant, barbecued chicken restaurants in Metro Manila. You will see branches and branches of them. But the three of those three are owned and operated by Negros-Sanons, by Negrenses. One is Joel Torre. Torre is one of the major artists of Negros, of the Philippines, in Philippine cinema. He's one of the top best actors of Philippine cinema. He's from Bacolod. He put up JT's Manokan. JT's Manokan is one of the more popular barbecue chicken restaurants in now it's all over the Philippines. All over the Philippines, yes. So the successful ones are those that are run and were put up by people from Negros, because the taste is very specific. It's very specific. I've eaten in some restaurants here that they're not authentic. But the ones that were put up by the people from Negros, you can they taste exactly like. そうですね、広まりつつあります。そして興味深いのはですね、この3つのメジャーなチェーンの店舗があるんですね。そのバーベキューチキン、を扱うお店なんですけれども、このメインの3つはですね、どれもネグロス出身者によって、所有され経営されていて、その店舗のうちの一つは、ジョエル・トレイさんですね。彼は本当にフィリピンの中でも、屈指の俳優であると同時に、本当にこの、
そうですね、地元のバッコロド出身者ということで、彼の店舗も国中に今展開しています。でやはり成功しているこの、チェーンというのは全部、ネグロス島出身者が経営しているものですよね。で私も他の店舗でもね、マニラで食べてみるんですが、やっぱりまあまあという感じで、このネグロスの人によるチェーンに行くと、本当にその地元の味が、出せていますね。最初の質問に重なるんですけれども、この、ネグロスの言葉でご自身最初の長編映画を撮ろうと思ったっていうことは、やはりその自分の親しんできたローカルな文化というのをもう少し映画にして世に、知らせたいという思いがあったからなんでしょうか。So this actually goes back to my the earlier question. For your future debut film, you wanted to focus and feature your local culture. It's because that you felt that you would like to spread the culture of your own more widely to the rest of the country. I think that I really didn't have I didn't think that it would be that kind of film, to be honest. I didn't have a grand vision that we will spread the culture. No. It wasn't that. When I was starting as a filmmaker, I just wanted to tell stories from me. And I was not from Manila. So I couldn't write stories from Manila because I was from Negros. And so when we created this, we said, what can we tell that we know very, very well? What would be that story? And then we said, it's just the food, the food, and let's just talk about the food. And then we didn't want it to be a how to make this dish, how to eat this. We didn't want it to be that kind of a movie. We didn't want to focus on, this food. We just wanted to celebrate the food culture, how we love food. That's why there are short stories in between that are some of them are just funny and just nonsense, and then there was a caveman scene. We just wanted to show how people, the relationship of people and food, how people see food, how people deal with food, and what are the food stories, because we are a food island and we enjoy food this way, but we said, let's tell them other stories of how people enjoy food. そうですね、実はですね、この映画を撮る前は文化を広めたいというそういったビジョンがあったわけではないんですね。ただ、やはり映画の作り手として伝えるなら自分のストーリーを伝えたい。私はマニラの人間ではなくてネグロスの出身ですから、やっぱり自分がよく、馴染んでいること、そして食べ物っていうのは本当に私たちの生活の中のことなので、それをテーマに、だけれどもどう作るか、どう食べるかということそのものをズバリ描きたかったわけではないので、食文化をですね、本当に、称賛すると同時に、どういうふうに私たちは食を楽しんでいるか。ですから小話、ちょっとね、ナンセンスな小話をそこら辺に散りばめながら、あと原始人も出てきますよね。ですからそれをもう古来から私たち人間と食の関係ということを、絡めて、こんな風にこの島の人たちは食を楽しんでいるんだよということを伝えたいと思いました。はい、いろんな楽しいお話ありがとうございました。時間がそろそろ来たようですので、最後に一言、これから映画をご覧になる方、それから今見終わった方に向けて、そしていろんな国の方がご覧になっていると思いますので、ラストメッセージをお願いします。So, Direct, our time is nearly up. So, in closing, would you like to, maybe say a few words to those who have watched the film and are going to watch your film?
to whoever in different countries. Hi, I'd like to invite you all to watch our film Namets. It means yummy in English. And visit our island, visit Negros. If you visit Negros, you will be you will gain weight. You will enjoy our food and our nightlife. You enjoy the people. The people are really, really nice. I'd really enjoy for you to come visit our island. We have a beautiful island. We are an island of surrounded with water. So we are a tropical, a very beach culture. I think, but yeah, that if you can go to Negros Island, that would be great. はい、皆さんぜひこの作品、ネメット、英語ではヤミーですね、おいしいというこの作品を、見てご覧になってください。そしてぜひネグロスにね、来てください。そしてネグロスに来たら帰るときには体重が増えていると思いますよ。そして食文化、ね、ナイトライフ、あと本当にいい人たちが多いですので、そういったことにぜひ、触れて楽しんでください。あと島はですね、本当に水に恵まれていてビーチ文化もあるんですよね。だからもうそうですね、ネグロスをぜひ体感してください。はい、ありがとうございました。今回はデリシャスよりJay Abello監督にお越しいただきました。監督、どうもありがとうございました。お元気で。Thank you very much for joining us, Director Jay Abello. Thank you, thank you. こちらこそありがとうございます。ありがとうございます。はい、本日はクロスカットアジアおいしいオンライン映画祭オンライントークをご視聴いただきましてありがとうございました。クロスカットアジアおいしいオンライン映画祭は日本時間で2月3日いっぱいまでオンラインにて実施しておりますので、ぜひ他の作品もお楽しみください。Thank you very much for joining us for this talk session. The film festival will continue on till 3rd of February. So yes, hope you will continue to watch a special edition featuring delicious films from Asia. それでは皆さんごきげんよう。さよなら。Thank you and goodbye.